Buek, buek. Innalillahi. Eh, bantu, eh, bantu, eh. Bantu, eh, bantu, eh. Siapa punya oto ko? Innalillah. Innalillah, innalillah. Innalillahi. Ndak apo-apo doh, Bang, kan? Ndak apo-apo doh, Bang, kan? Is. Udah, udah, bah, kawan. Weh. Sabar ni, sabar ni, sabar ni. Weh, banyaknyo. Puso ko blong rem ah. Tolong di, jangan dipoto, Pak. Ndak, ndak, ndak. Tolong, Pak. Ndak. Blong rem, blong rem. Blong rem puso ko. Habih. Blong rem. Nak diantuaknyo ka tabiang doh. Eh. Nak diantuak ka tabiang dek no, diawuang sado dek eh. Balian, balian, balian. Itu yang di bawah takapik tu, Wak, tolong lu, Mak. Yang di bawah takapik tu, ah. Lagi, lagi. Dah. Tolong yang di bawah, Mak, di bawah. Takapik, takapik tu. Batua lah, Pak, batua lah, Pak. Blong rem. Di muko bana tu. Di bana ampia kami dibawa puso tu lai. Di ateh tu, amo. Apo tadi tu, Bang? Blong remnyo. Yang mano? Itu puso tu, ah. Iyo. Iko tu, atau ni? Untuang semba ketek. Ini yang di siko tadi, yo? Kami pas di muko yang mancua tu bana, ha. Tu yang dibawa nah, yo, ha. Itu yang sabuah tu. Samo yang di muko tu, ah. Iyo. Iko yang ibo yang di bawah ko, ah. Baa kini ko? Takapik bawah tu, ciek, eh. Takuik pado biru. Coba abang, coba abang, konek no, no, sama aku tadi uyuang ni nyangku, uyuang pas kontanak kita nyangku. Ngeletek yo, pas koordinasi tu, nampak ko motor tadi ni. Aku nampak aku nyo. Berosi. Iyo, berosi. Cuma apo caro manolong urang? Iko apak ko. Yang siko tadi mano yo? Oh, yang apak no. Bawa motor ko tadi. Oh, iyo. Ini tadi kan belum tadi no. Apo? Jalan lah. Bongak leh. Ambulan, ambulan. Ndak apa-apa, jangan bikin bodoh lagi. Jangan keluar, ya, jangan keluar. Santai, aduh. Abang yang di bawah motor ko tadi, Bang? Yang di bawah ko tadi? Di bawah ko tadi? Abang nak, Abang? Kakinyo ko nyo, ha? Bang, bawa rumah sakit, Ki. Cari tu lagi. Iyo. Iko di bawah oto ko tadi, selamat, Abang, yo. Bang. Yang di bawah oto ko tadi ko, ha? Ndak bawa rumah sakit tu, ndak, Bang? Awak tu ado dah. Ki, cari-cari apa lagi tu? Apa yang kau kiap lagi? Puskesmas Sungai Tanam, nak. Nak ni kata lagi. Ndak bisa lewat doh, Bang. Ndak bisa lewat doh, Bang. Bisa lewat doh. Di muko ndak bisa lewat. Ndak bisa lewat doh. Topi dulu, Bang. Oke. Mundur dulu, Bang. Mundur. Mundur. Awas, awas, awas. Ambulan lewat je tadinyo. Kemacetan, Pak, ada sekitar 5 menit, Pak. Pak, ada yang masuk ke apa ni, ke sungai, Pak. Iko yang iko rem blong. Iko rem blong dari ateh. Hah? Ndak ado, Bang, ndak ado urang tu. Ndak. Ini punya siapa, Bang? Siapa ni? Oto awak, Pak? Ndak ado dalam ado, Pak, kan? Eh, elok nasib, Pak. Pada nunggu ambulan lamo. Ibu langsung ke rumah sakit aja, Bu. Itu rumah sakit aja. Oh, amonyo mantuak ka situ tadi tu. Kalau amonyo mantuak tu tadi, ndak banyak konai tu. Ndak. Ambo nampak ambo situ tagak, ha. Namonyo bantuak, memang dibaoknyo oto tu. Yang dibaok bana tu, yang itam tu, ah. Ha. Oto itam tu kan, oto putiah ko. Putiah ko, ini sama-sama lalu, yo. Ha. Ha. Ini naik ke banjir, Bang, nah. Itu ya, Pak, yang suang yang tasopik dalam ko tadi, ya? Oh, baduo tadi sopik dalam ko, ya, baduo. Ha, yang suang tu nyo yang, Pak, aponyo, nang gaek lah tu. Oh. Yang luko-luko yang banyak. Yang luko-luko banyak. Untuak siko tadi nang kosong, Bang. Awak tadi siko. Iyo. Ah, ko. Naiaklah dulu, dipareso dulu. Iyo, awak pun ndak bisa kalua doh. Ha, ndak bisa kalua doh. Ih, ndak apa-apa tu. Alhamdulillah, nasib kami elok. Kami pas ka topi, urang tu musibah tibo. Yok, Lembah Anai, Padang Panjang. nampak tadi di dalam tu yang sebelah kiri tu. Aku nampak kok. Iko motor awak tu dah, laju tu dia motor tadi tu aku lihat tadi tu. Awak situ tadi. Blong rem tu. Yang dalam mobil bawah tu. Itu motor yang tu, yang tersandar tu, yang ditabrak yang pertama. Yang mati yang di dalam itu, yang di dalam motor tu pula. Di dalam yang bawah. Berapa orang, Bang? Satu. Supirnya? Enggak. Enggak. Yang di pintu dalam supir kali ya? Yang tersopik, lamo tersopik tadi di bawah. Siap, kita buka adang tu pulang aja lagi kita. Aja apa, Wak Leto? Yang langsuang apak tadi yang diragukan. Oh, dari dalam tu. Yang di dalam bawah tu tadi. Dalam bawah tu. Masih situ lah. Nyo yang kone motor mewah, ayo, jadi motor mewah tu pengamannyo ado. Jadi banyak. Yang motor mewah tu boleh meninggal. Banyak kone mobil metik kok. Berapa, Bang? Ciek, duo, ampek, limo. Apa dia, Bang, cerita supirnya tu? Supir lah dibawa polisi lah. Nah. Meninggal. Yo. Mana nomor HP yang abang sini kan lah. Mana nomor? Motor malah lecet belakang yo. Mano? Motor malah lecet belakang nah. Memang kok. Kok konek tadi kok? Iyo. Tu ban tarik. Iyo. Motor awak pun konek kan. Elok nasib awak tu yo. Kalau indak ka tapi awak parkir situ tadi, selesai. Ini terus kecelakaan umum kan gitu ya? Sebenarnya tadi apa, motor Sales tadi? Motor Sales sampian. Tapi jauah jarak motor Sales dengan awaknyo, nyo. Iyo, cuma motor tu kan konek sembah. Iyo. Untung ko yo tas aku dalam, yo, aku dalam tu, yo, kan tahu goyang.